Kaziranga National Park along lang kanglum ajok kuthuri along kedo inut abangphu aphan habit achelong ketong pen areng ahu keso. Jongsi sangti apreng nangchitute pulote Sand Mahaldar lapen Supplier Association atumsi adai che-en nangji pusi Karbi Anglong Sand Supplier Association atum pen kether. Ok kachotur dam pu pen kangbodet Anisa Engtipi abang arpum non puan ta longlelang. CRPF cycle rally Jorhat pen nangbarsi patumi an Volongkom Aji an nangkele. Birta keme, lo charli abangphu abangphi atum aphan Diphu Commerce College Amlapatty along kep angdeng ke-untang atum aphan Higher Secondary First Year Arts lapen Commerce Stream apharman admission pibomlo. Lapen piponbom krehini angdeng mate Higher Secondary angdeng ke-untang atum aphan BA lapen BCom First Semester KK Handiqui State Open University keparlo sitame admission piponbomlo. Dolang adunthu MA Political Science First Semester KK Handiqui State Open University keparlo lapen secondary mate kep angdeng keparlo National Institute of Open Schooling sitame admission piponbomlo. Angton pen kachiniponji aphan lam rihing pen birta enponme, la kejongpon phone number along. Phone number lake 8638576919. Ruithu lethotlo, 8638576919. Adunthu 8638675464. Ruithulo, 8638675460. Adunthu 8638978724. Ruithulo, 8638978724. Kardom, pini abirta thanbangpi neli Malin Timungpi, non arju-ik tha birta angton pen. Karbi Anglong arlo ongdung voreng avarsai kavedet ajok lo kacharli kethekser ariso chingrumsi sai joike Karbi Anglong Sand Supplier Association KATSSA mahang patheksi forest akhi adat jasemet sangti phursi Nagaland Dimapur along sangti kethok abeha choklemdun rinti. Lapen ajok ahem arit chelana ilonglo bonta ningduk alam Sand Supplier and Mahaldar Association, SMSA kachepahemphu Leon Engleng lapen Dewak Bey atum KATSSA klembang atum sangti kethokdam anam kachelong nangji pangrumpet pen lakh 50 sose atangka pipedet pusi KATSSA hemphu Robinson Hanse pherangke aphan nangpachinidun. Lasi prapjin pen kachelong nangji apreng nangchitute pulote sodak pen kachesong asai dengpon nangkokpo puta pinpur ponthu. Manja pen Rajesh Hanse, 365 News India. Hoi pen, nanglitum aphan neli pen, kurang si pen ta bang jeng. Lasi pini itum press release kepapon nangkok alam ke ke lahenlo. Nelitum Karbi Anglong Sand Supplier Association pen, mane, kangtang chiklo jonthom angbong sitame, nelitum ada SMSA along, alangtum stockist khulilo. Laso stockist khuli along sitame, nelitum Karbi Anglong Sand Supplier atum tame ada thokdunlo. Laso sangti kethokdun angbong sitame, nelitum aphan anam nangpedetlo. Pen anam changdam sitame nelitum sungpik hangjang. Nelitum along along nelitum anang parting tap tame tin. Hai stockist along ta dampo, lapen ne ladak SMS office along tame dak settlement piji po sodak nangpacharting. Laso aphuthak nelitum abangke, Karbi Anglong Sand Supplier abangke mane ning oipik hangjanglo lapen ning onduk dukpiklo. Athema pirthe COVID-19 ajoine mane itum problem chongdak ta thai ave. Sangti pensi mane nelitum ne hum hum supply, churam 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 si nelitum supply pensi. Niphai hini arni Kaziranga National Park along lang kethe parpik pen lang kanglum ajok habit api pratjamsi rong malom an kebarpak ajok kuthuri along kedo inut Kundon Giri pu abangphu aphan adap porphai phora chitim malom alangli hem arlo pen barso kedodamji pura hong an nangkebar ahut menmen habit achelong ingplong plutsi alangliphan tong oret ajok penang an areng ahu sonanglo. Areng ahu keso abangphu aphan birta keripdun long ahut anke Jakhalabandha Civil Hospital an se kelangdamji aphan ponbomlo pusi pherangke pen birta nangpale. Birta pangdakpon Romove pen Dilip Tokbi, 365 News India. 5টা বজাতে আহি যিটো সন্ত্ৰাস কৰিছে, তথাপি আমি ফৰেষ্ট ডিপাৰ্টমেণ্টক জনালোঁ, প্ৰশাসনক জনাইছোঁ, তেখেতসকলে আহিছে, নোহোৱা নহয়, আমাৰ লগত সহযোগ কৰিছে। আহি পেলাই দিনৰ দিনটো তেওঁলোকে আমাক ধৰক ম'হটো মোৰ ঘৰৰ পিছফালে আছে, বাঁহতলিতে আছে, নিৰাপদে তেওঁলোকে আছে ম'হকেইটা। কিন্তু তেওঁলোকে কৈছে জানোৱাৰটো ম'হটোক আমি ৰাতি খেদিম। ৰাতি আমাৰ 9টা বাজিলে, 10টা বাজিলে, 11টা বাজিলে, তেতিয়ালৈকে ম'হটো খেদা নাই। কিন্তু তেওঁলোকে কালি বুলেট গুলী মাৰি পেলাই তেওঁলোকে ৰাতি খেদিছে ম'হটো। তেওঁলোকক এটা কথা মই কৈছিলোঁ, যদি আপোনালোকে খেদিব নোৱাৰে, তেতিয়া গুলী ফুটাব নালাগে। এতিয়া গম কিন্তু পাইছে বাৰম্বাৰ তেওঁলোকক কোৱাৰ পিছত, তেওঁলোকে তিনি চাৰিবাৰ ব্লেংক ফায়াৰ কৰাৰ পিছত মহটো এৰি থৈ গুচি গ'ল। গোটেই ৰাতি আমি এখন তেওঁলোকৰ ছেকেণ্ড পাৰ্টি আহিম বুলি ছেকেণ্ড পাৰ্টিও নাহিলে। এতিয়া ৰাতিপুৱা এটা মহ মানুহ মাৰিছে, তাৰ ৰেছপনচিবল কোন হ'ব এতিয়া? ডিপাৰ্টমেণ্ট হ'ব নে প্ৰশাসন হ'ব নে কোন হ'ব নে ৰাইজ হ'ব ইয়াৰ? হা, বাৰম্বাৰ কৈ থকাৰ অৱস্থাতো যদি তেওঁলোকে আমাক ধেমালি ধেমালি যি ভাবি থাকে জানোৱাৰ লগত আমাৰ লগত, তেতিয়া আমি কি কৰিম? আমি প্ৰশাসনক ক'ম নে ডিপাৰ্টমেণ্টক ক'ম? এতিয়া ডিপাৰ্টমেণ্ট বাৰম্বাৰ কৈছোঁ যে আপোনালোকে যদি খেদিব নোৱাৰে আৰু গুলী নুফুটাব, তেনেকে যেনেকে আছে তেনেকে থাকিবলৈ দিয়ক। কিন্তু তেওঁলোকে সেইটো কাম নকৰিলে। Lakha 25 Nilip MAC constituency keparlo Upper Daigrung along kedamtang arni jirpipi ok kachoturdam pu pen kangbodet Anisa Engtipi abang arpum kelongledet ajok niphai 2 arni adap pen arong arong edon pen inut rong asor chingrumpetsi thurpaksi kangbodet Anisa Engtipi abang arpum riponlo. Labangso kiri kakhuruk asai keklembom ahut Mei arong arat, Sathi Rengma arong arat, Lokhon Hanse arong arat, Upper Daigrung Lukhiram arong arat, Phongcherop Rengma arong arat lapen kaprek kaprek arong arat atum chetodun. Lapen Koilamati KSA branch, Chokihola KSA branch, Bokajan KSA branch, Regional CEC lapen Chokihola police atum pen tame drone camera humni pangjarsi kiri khurukpon. Lapen halapu karlitang Sobita Hansepi lapen kangbodet Anisa Engtipi atum api apo along Nilip MAC Pobitro Rongpi humri damsi kerap pajir tekang lapen prapjin pen Anisa Engtipi abang arpum kelongvekji aphan sai kedeng tontedet nangji pusi pherangke athengno aning pathe tekang. Adunthu kesung kephovek api apo atum pen tame prapjin pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang lapen MLA, EM lapen hamphang asong do-an lapen law and order atum aphan kiri kakhuruk kepasik thubomji aphan pherangke athengno choningripon. Birta pangdapon Nilip pen Moses Teron, 365 News India. Arni pen pini an nelitum niphli esangse pin pen labangso asom aphan kepalong aphan nelitum pini an ri tariplo. Tame atumi lake nelitum bang 500 ni amoi do, kitong. Tame pini hitiok ta nelitum bang 300 sose amonit rilo. Naka aleng chingrumpet pen rilo. Tame pini arni anta nelitum labangso aso aphan theklong-ela. Lasi nelitum anpar ke kiri abidi ke nelitum ahin pen ke avelo. Edon pen bang ala nangtum? Nelitum edon pen bahin la pinso mar edon pen bang thom do, banghini do ta dun-etlo. Konat arong pen la nangtum chingrum? Nelitum Mei arong pen ta dolo, lapen Sathi arong pen ta dolo, ako dak Lukhiram, Hanse arong, Bey arong, Ingti arong lapu la area kethom amonit ke nelitum chingrumlo. 34 BN CRPF atum Jorhat pen nangbarsi pini anerlo porphai 1 malom an kevutthung aji an nangletanglo. CRPF DIG Hanuman Singh Rawat lapen 34 BN CRPF Commandant Sirsankar Upadhyay atum ahin pen pachinipon atengke labangso cycle rally Guwahati, Siliguri mate Delhi Rajghat arongsopi an paledam pen non kevangji 2nd October mate inut India adet apharman kachesong abangphu Mahatma Gandhi pirthe nangkahache arni talondunji lapen pherangke angno nangpachinidun atengke alanglitum vutthung aji pen barpon pen piningve abangke Doboka si boha sangponpo. Langhin pen Indrajit Rongphar, 365 News India. Lakha 25 Nilip MAC constituency angkang Tokolangso Hithi Rui kecho Bhomta Hithi along chojor cholan adim kave ajok chojor cholan arat atum kesung kepho aputhak arjulongsi rat sai klembangphu James Phangcho kahumri dam. Labangso amei along Village Upliftment Committee Borjan Unit ameiphu Rilipson Hanse lapen chunbang Sarthe Terang chariponsi Tokolangso lapen Borjan Pungadong arat akesung mate Golaghat pen adui ahoi akesung alam James Phangcho pen chethanponthu. Mei along GB Maison Ingti, GB Riso Hanse, GB Darsing Hanse atum chetongdun lapen kadokave bang 200 armu chetongpon. James Phangcho pen lamthe kejaipon ke Tokolangso Bhomta Hithi kepangtangponji lapen ahoi adui alongle kacherekomdunji aphan patta sitame nangbor-ipiponpo lapen son suri akesung along sitame nang-arjapdunpo puta rat sai klembangphu James Phangcho pen hadak kedo arat atum aphan lamchak chipitekang. Lapen hithi along klam kepaklamkle adim anta dorchit apharman panongsi arnisi aphan JCB pen paklampitekang. Labangso akerap chetheklongsi Tokolangso hithi arat lapen sangpimar atum James Phangcho aphan kachoro pajir rinti. Nilip pen Moses Teron, 365 News India. Oh, Sir James Phangcho dak vang aphan nelitum aphan hithi la plate bichet lasi laso nangkerap apot alangphan anse hirjume padonang, anam hirjume alangliphan anam papithunang, lasi alangliphan ke kevangjilang, Seta nelitum ahin pen, pini alangli kemang akam do pute nelitum rap thuji. Pen non kevangji la kedamtang political BJP asorkar seta dak nelitum adim abang border area puvoiphit seta dak nelitum along abangke asontin ta nangkelele a-system do, nangkelele do. Ladak ke dak border area pu abangke dak ke tovar ta non ni lapusi nelitum ke puta chijorit pu chijorit. Bojar ta dak nelitum abangke hile ke Golaghat district Murphlani an dun nangji, hi abangke Koilamati bojar Morbarni lasonsi hadak do. Hi nanu ke Bogian, Sukihola ladaksi dun nangji la. Pini abirta lapu-ansi kangton-iklo, arni keme, kardom.